Sequoia National Park lo snow k'awꞈ lo ceˇ ceˇ htaꞈ ngaˬ awˬ lo ngaˬ lo ve a chi naw Hume Lake lo shehˍ la yoˬ. Tawˍ kaˉ liˇ maˇ cawˬ hpehꞈ la sawˍ fiˍ law. Hk'e te chaw pawˆ cawˬ k'awꞈ leh naˬ cuˇ lo hteh maˇ yawˇ hpawˇ lo gaˬ leh ca giˇ ceˇ, picnic te leh, barbecue te leh, yaꞈ nyi a chaw ca giˇ tuˬ sheˍ. Snow hk'aw lo ciˇ cawˬ tuˬ ve a chaw. Lo a neˇ neˇ ceh cawˬ k'oˆ ve htawˇ, chaw na heh teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ la, na lo awˬ kawꞈ teˇ g'aˇ hpuˇ leh, mehˬ dawˇ kehˬ teˇ hpaˍ, mehˬ teˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ hkanˇ teˇ g'aˇ heh teˇ hpaˍ g'a tuˬ sheˍ chaw ve leh lo. Chaw hpawˇ leh snow maˇ e law. A chi na lo hpawˇ teˇ snow maˇ cawˬ. A kaˉ liˇ a miˬ awˬ naˉ kehˬ te fiˍ ceh maˇ mvuhˇ cawˬ. Ca kiˇ ve chaw hpawˇ ca kiˇ laˇ. A leh hkawˇ la tehꞈ, sugar tehꞈ, a htawˇ kiˇ la maˇ chehˇ chehˇ. Snow leh maˇ chehˇ maˇ chehˇ. Lo nehˬ ve ceˇ leh ca yiˇ gaˬ tuˬ mehˍ mehˍ chaw. Lo g'aw lo leh yuˬ daꞈ maˇ te chaw. Ca giˇ laˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ le, htaˇ mehˆ mvuhˇ teˇ hpaˍ le ca giˇ laˇ mehˍ, chaw snow maˇ mvuhˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi snow hk'aw lo ciˇ, Broly, go Broly. Yaꞈ nyi g'a chehˇ mehˍ laˇ. A luˇ g'a daꞈ e tcuhˍ ceh. Chi g'a snow a daꞈ e tcuhˍ a, snow teˇ hpaˍ. Sequoia National Park, Hume Lake, nuˇ lo 10 mile hpawˇ lo gaˬ ve. Chaw meh Laˇ huˍ teˇ hpaˍ camp te chaw a. Kong, come take a picture. Happy ngaˇ nyi. Naˍ oˇ naˍ oˇ te cuˬ ce laˇ tuˬ e, te htawˇ e paˍ hoˉ. Ha? Naˉ ngaw la kuˬ cuˬ ce a hkawˇ naˍ. Daꞈ jaˇ law ce naˉ ngaw te htawˇ e. Hello, ngaw naˍ te lu chi g'a htawˇ chehˇ ngaˬ. Chaw Laˇ huˍ haꞈ kiˇ mehˍ chi, Laˇ huˍ haꞈ kiˇ hawˬ la kiˇ chehˇ. A yeˬ, ngaˬ teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ teˇ pawˆ lehˬ hkanˍ e. Maˍ laˇ k'oˆ te. Don't underestimate. Chehˇ taˍ te k'oˆ maˍ naˍ ngaw. Go backwards. K'oˆ lehˬ hkanˍ ve ce mehˍ naˍ te. Chehˇ taˍ te k'oˆ ngaw. Caˇ taˍ te k'oˆ maˇ na viˉ. Iˉ shehˍ hawˉ jaˇ sheˍ. Iˉ shehˍ hawˉ jaˇ. Lo hkanˉ ve leh, teˇ chehˇ sheˍ. Taˍ te k'oˆ maˇ na te a caˇ. Nyahem Lake, 10 Mile, Lahu Village. Lahu Village hawˬ gaˬ mehˍ yaꞈ nyi teˇ. Chaw heh camping te hawˬ chaw. Chaw yawˇ lu ciˇ ngawˬ ve leh ciˇ ngawˬ chaw ve chaw ca. Chaw stack hpehꞈ. Chi laˬ taˍ te k'oˆ maˇ na viˉ. Chaw snow g'a taˍ caˇ, snow teˇ hpaˍ taˍ caˇ laˬ. G'aw chehˇ ce. Snow hk'aw, a nyi teˇ snow ca giˇ tawˇ ca. Awˬ ha neh htawˇ daꞈ chehˇ sheˍ awˬ g'a leh. Broly stuck in the snow, Broly. Oh God. Look at this. Look at this. It's stuck already. What's up? I don't know what we're Thanks to that guy over there. Thanks to that guy. Oh. Lu ca ciˇ giˇ tawˇ ceh tcuhˍ hkanˍ ve la yaw teˇ. Snow leh maˇ chehˇ tcuhˍ. Summertime gaˬ tcuhˍ Laˇ hu teˇ hpaˍ tcuhˍ haꞈ chehˇ mehˍ. Laˇ hu village sheˍ. Hpu ve teˇ ce. Denali la, Denali. Chi teˇ Broly. Broly 17, Tundra. Broly's the beast, but he got stuck. Got stuck today in the snow. No more, no more. Don't stop. Busy, busy lady ce. Busy lady ce la, busy lady. Chi la hpawˇ htawˇ la ca teˇ pawˆ te. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ htawˇ shaꞈ ca. Broly vaꞈ htawˇ shaꞈ. Broly, Broly stuck in the snow. Broly stuck in the snow. Ca ca g'a dai snow. Look at the snow, so pretty. A ca teˇ hpaˍ. Dai ne. Ca giˇ la mehˍ snow maˇ mvuhˇ jawˬ chaw ne hk'e te. Snow. Ca na te ca kaˇ htawˇ chehˇ ca. Na na htawˇ daꞈ chehˇ. Hello. Laˇ huˍ laˇ. Nawˬ Laˇ huˍ laˇ. Laˇ huˍ maˇ heˆ. Ca kaˇ htawˇ giˇ chehˇ. Ca kaˇ htawˇ giˇ chehˇ. No, naˉ hu g'a teˇ htaˇ laˇ ha. Nawˬ ve Broly geh. Broly stuck geh. One, two, te le. Chaw teˇ pawˆ tawˆ ve tuˬ ceˇ. Go Broly. He's doing the watermelon crawl. Watermelon crawl. You in low gear? Naˉ naˉ la teˇ hpaˍ le caweh ne. Chaw hu leh chaw mi leh htawˇ tuˬ teˇ hpaˍ naˉ. Yeah, I got it. Chaw lo laˬ chehˇ chaw. Te te naˍ. Hkawˇ ku te cawˬ mi chehˇ chaw. Naˉ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ g'aw shiˍ leh naˉ teˇ hpaˍ te. Naˉ te. Naˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ. Yaˇ paˍ nehˬ oˬ, come down, let me see. Uˉ paˍ nehˬ, come down, I wanna take a video. Video te chehˇ naˉ lo yaˇ peꞈ. Naˉ lo laˇ ve meh yaˇ paˍ nehˬ. Yaˇ ceˇ mehˍ oˇ lo. Naˉ lo laˇ tuˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ. Ngaˬ naˉ lo taˇ te heˍ neˇ sho ngaˬ naˉ htawˇ chehˇ naˉ hpaˇ nehˬ. Suh hk'a yaˇ nehˬ naˉ ho naˉ yaˇ tuˬ. Ngaˬ yaˇ ve ve ngaˬ teˇ pawˆ le. Ngaˬ yaˇ ve. Go slow is really slow. Hk'e ve ngaˬ yaˇ nehˬ g'a give him mic yaˇ paˍ nehˬ. Levi nehˬ maˇ la tehꞈ. Hk'e meh yawˇ ha leh jaˇ meh nehˬ hk'e te snow cone. He's so happy. Ai barbecue te taˇ laˬ no te htaˇ hehꞈ. Htu te ve le te htaˇ mehˍ le oˬ. Naˉ lo teˇ hpaˍ. Yaˇ nyi a snow lo ca giˇ tuˬ ceˇ. Naˉ naˉ teˇ cuˬ ceˇ te htawˇ e paˍ hawˇ e. Chaw mawˇ maˇ liˇ. Naˉ g'aˇ maˇ nyi g'a g'a. Cuˬ ceˇ teˇ ceˇ a miˬ maˇ ceˇ jaw te. A miˬ htaˇ laˬ maˇ ceˇ jaw te g'a na. Chaw haiˬ maˬ. Ha leh jaˇ le ceˇ. Teˇ hpaˍ. Chaw pehˬ caˇ piˇ yaˇ. Ngaˬ naˉ lo pawehˇ te ceˇ snow cone. A taˍ maˍ ceˇ. Hk'e peuˬ taˇ yaˇ hu laˬ ha htawˇ te. Ngaˬ laˇ leh. Hk'e mehˍ piˇ, g'awˬ ciˇ g'awˬ piˇ. G'awˬ piˇ leh geh chaw geh. One, two, three. Ngaˬ teˇ pawˆ cawˬ teˇ tuˬ ciˇ a chiˇ ve tehꞈ te heˆ ceˇ naˉ. Oh yes, you got it. Ngaˬ chi te le. Good, good. Haiˉ hpaw ve de naˉ liˇ liˇ gaˬ ve sheˍ ngaˬ. Naˉ saˉ leh barbecue te leh awˬ caˇ ceˇ teˇ pawˆ. Teˇ pawˆ. Piˇ paˍ nehˬ, piˇ paˍ nehˬ le giˇ chehˇ la. Yaˇ paˍ nehˬ maˇ la tehꞈ hk'e mehˍ. Hey, where you going? Where you going? Chaw mehˍ hteˇ, ta leh barbecue te ceˇ, griddle htaꞈ shaˍ piˍ caˇ leh, caˇ leh te. Park, Sequoia Park. Chicken wings, chicken wings and carne asada. Carne asada meat teˇ hpaˍ. It's a Korean barbecue sauce. Marinate la ceˇ Korean barbecue sauce k'o. Te puˍ leh caˇ ceˇ mehˍ. Ngaˬ awˬ htaꞈ leh lo leh. A chi marinate, marinate mehˍ a teꞈ htawˇ leh ngaˬ heh hk'aˬ saˍ saˍ teꞈ tuˬ te la yoˬ. 'Cause awˬ to diˇ a ceh te haˍ leh mehˍ. It's really fast. We think of simple and easy. Yaꞈ nyi awˬ ca kiˇ teˇ ca lo. Snow lo. Snow liˇ hk'a ma ca maˇ caˇ ca ma te la ca k'o. Chaw mehˍ Laˇ huˍ ve teˇ hpaˍ mvuhˇ hk'aˇ yaˇ haˉ e, Lahu Village ve chi Chiang Mai haw chaw, Chiang Mai awˬ hpawˇ lo. Laˇ huˍ teˇ hpaˍ la leh na lo teˇ kaˇ teˇ kaˇ teˇ kaˇ shaˉ leh te caˇ leh te. Awˬ bon iˉ ve htaˇ na teˇ pehˍ kaꞈ caˇ chehˇ ve, ve liˇ hpehꞈ law teˇ pehˍ. A ciˉ ngawˬ e. Bon lawˬ htaˇ ceˇ, bon lawˬ htaˇ ceˇ, bon lawˬ leh caˇ. Okay, let us pray first, you guys. Come here. Let us pray. Let's give thanks to God. Let's pray. Bon lawˬ shaˍ leh. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ sheˍ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leh nawˬ ve awˬ meh a k'aw chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh loꞈ la leh, ngaˬ hui enjoy te leh g'a kiˇ suh teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve awˬ pa k'aw chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Leh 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 nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui shaˍ sheˍ lo hk'aw suh yaˇ ngaˬ hui teˇ ceuˬ le hk'a te suh awˬ hk'aw lo, teˇ caˇ baˬ ha maˇ cawˬ ve te leh, chi hk'oˆ te nature hk'aw la suh awˬ to ngaˬ hui taˍ taˍ sha sha jiˇ ha leh g'a kuˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ bon te leh ngaˬ hui geh chehˇ leh ga sheˍ lo awˬ hk'aw suh yaˇ-oˬ. Leh ngaˬ hui a meh awˬ caˇ teˇ yanˇ htaˇ le awˬ chi chi teˇ hpaˍ htaˇ lo bon naˆ piˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui caˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a sha cawˇ leh ngaˬ hui a sha g'a te ga te nawˬ suh lo hk'aw chehˇ sheˍ yaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Teˇ ceuˬ le hk'aw lo hk'aw hk'aw suh leh nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh a cuˇ leh nawˬ ve awˬ meh haꞈ chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Amen. Amen. Go ahead. Caˇ leh. You guys hungry? Feed the kids. What is that? Put this on so you won't be cold. What is it? Chaw yaˇ teˇ hpaˍ laˬ ve heh, caˇ ve heh. Teˇ hpaˍ. Go, go over there. Okay. Okay, cool. Piˇ te laˬ teˇ chi teˇ hpaˍ. Chicken, barbecue. Awˬ chiˇ awˬ caˇ loˬ yaˇ ve maˇ te liˇ nehˬ heh caˇ g'awˇ mehˍ. Naˉ shaˍ liˇ piˍ chehˇ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ. Mehˍ piˇ, piˇ teˇ hpehˇ jaˇ la. I have plates, you guys. Rice right here. Yeah, pass it out. Pass it out. Pass it out. Go over there. Hello. Hello. We are at the Lahu Village, Sequoia. We're taking a video, selfie. The four ladies. Mvuhˇ hkawˇ na lo, chi ve na lo ve yaˇ laˬ. Mehˆ naˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ na lo. Mvuhˇ hkawˇ na mehˍ mvuhˇ yaˇ mehˍ. Mvuhˇ hkawˇ law. Hello. Post Valentine's week. Yep. It's Wednesday was Valentine's, and so we're all wearing red, we're wearing red hats for Valentine's. Chaw laˬ, chi nyi laˬ. G'a nyi maˇ g'a law nawˬ ma. Nawˬ ve g'a te law law. Htawˇ piˇ leh, nawˬ teˇ hpaˍ geh viˉ haꞈ. Saˍ naˉ lo hui teˇ hpaˍ chi awˬ caˇ piˇ leh, a meh group shot te chi chaw. Bye bye. Bye. Come on, guys. You stay here so the background be like that. Background now, give you it. Oˇ, choˬ hpawˇ pawˇ jaˇ lo mehˍ. Hpawˇ pawˇ jaˇ lo. Eˬ, hpawˇ pawˇ jaˇ lo. Choˬ hpawˇ. Teˇ hpawˇ teˇ hpawˇ tehꞈ. Right here. Teˇ htawˇ neˇ te ma. Come on, guys. Snow Crew, Snow Crew. Are you gonna use your phone to take pictures? Mm-hmm. Okay, give it to me then. Teˇ cawˬ taˇ e naˇ. Taˇ taˇ. Taˇ na hpawˇ k'ai. Na hpawˇ k'ai. Taˇ meh piˇ. Taˇ meh yaˇ nyi awˬ suhˉ na lo. No, I'm gonna take a video of him. Soˍ kaˇ laˇ laˬ teˇ na lo. Maˇ ca. Na lo. A ca teˇ hpaˍ le. K'oˆ leh te leh cawˬ a meh a suhˉ nawˬ leh laˇ heˆ laˬ. A ca. Ceh snow maˇ lawˬ heˆ. Teˇ pawˆ tawˇ gaˬ heˆ ceh. Go, Broly. Hello, buddy. Hello. Okay, geh lo. Geh sheˍ. Laˇ laˇ, iPhone. Cuˇ hkanˍ lo ceh. K'oˆ lehˬ taˇ geh leh k'oˆ mehˍ neˇ-oˬ. Aˉ taˍ suh na mvuhˇ lehˬ htawˇ kiˬ ceh. Taˇ geh leh k'oˆ teˇ mehˍ ceˇ tehꞈ. Teˇ hpaˍ. Yeah, that is snow. Look at the snow. Wow. All right, guys. This is it. We're gonna go home now. I'm gonna go up and go get that grandma. A chi lo na hk'e te leh taˍ kuˇ chehˇ ve teˇ te ve. Ngaˬ na chi lo ve ve. Hk'e maˇ piˇ taˍ chehˇ ve. Nawˬ ve taˍ maˇ gaˬ hpehꞈ. Give it a try. Let's see. Ngaˬ ve taˍ maˇ gaˬ leh te. Te ngaˬ ce na. Taˇ ngaˬ ce. Oh. You have locker or no? No locker? It says so. You have to go slow for the able to lock it. He's trying to crawl. Oh, yeah? Go low gear, guys, low gear. Try a low forward. I think. Maˇ geh lo, I don't see it. Don't see it. Oh, you in low? Yeah. Maˇ geh. I could see the wheels. Yeah. Yeah. Try again. Too deep. Oi. Taˇ leh te taˇ maˇ te chehˇ. No, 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 no. I think that's good. A pa ve teˇ a lo hpaˍ te leh ngaˬ snow a g'a hawˍ heˆ. A k'oˆ maˇ neh a nyi neh kaꞈ cawˬ la ve teˇ. Yaꞈ nyi teˇ snow ca geh cawˬ snow. Yaꞈ nyi mvuhˇ e la law ve laˬ maˇ la law cawˇ caˇ law. Le a ceh kaˉ law mvuhˇ maˇ chaꞈ te leh, mvuhˇ maˇ chaꞈ te kaˉ jaˇ law. A bon htuˉ dehꞈ la leh, kiˇ a kiˇ a ceh. A ve lo dehꞈ, awˬ kuˬ peuˬ kaꞈ heˆ ceh. Heˆ ve teˇ geh jaˇ meh leh maˇ mvuhˇ hpehꞈ law. Ice naˉ tawˇ te neh naˉ black ice leh a, neh a, naˉ ve hpehꞈ heˆ neh te k'o pa ve neh ve, k'awˇ jaˇ neh a ve teˇ pawˆ tehꞈ, black ice hpehꞈ mehˍ k'o te, k'ai g'awˇ ca, a shaˉ ve naˉ chi, a pa ve teˇ first ve teˇ Naˉ ve ice black te teˇ a slip te jaˇ leh k'o k'o te chi. There's no ice. Are you sure? Yes. Pe htawˇ ke. Naˉ tuˇ htawˇ ke laˬ chehˇ hk'aw lo le. The driver, best driver in the world. Awˬ miˬ nyi neh, awˬ miˬ nyi tawˇ haiˬ la ceh bon hk'aˬ. Hk'e taw htawˇ ke laˬ maˇ shaˍ.